Si iniquitates observaveris Domine, Domine qui sustinebis, qui apud te propitiatio est, Deus Israel. De profundis clamavi ad te, Domine. Domine, exaudi vocem meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Si iniquitates observaveris Domine, Domine qui sustinebit, qui apud te propitiatio est, Deus Israel.